Bu program, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024 Taksim 46 sayılı toplantısında alınan 22 nolu kararı uyarınca, kuruluşumuzun 22-11-2024 tarihinde saat 20.59'da yayınladığı Arka Sokaklar adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Redakmanlı yayın Reymar Gortnalur Drudniyay, Öznünosu Sımnalı Guyuri Bilehtiradi, Eli nedeni lalhi nenisihli samalı orıkya anisihli samlıruh nenilya ev, Hakal halaney, Henrillaye divinamme bilim numul oh, erittem zihniyay, Nalara yeriniz bef, Nını sırkıfış niribnenisihtamış nizikis, Nunun akıllıya sikin o zünyi bitla. Hadnın yayınlık fiziddil tarat kakosakra, Ezdanlıya yazuk odul emri ihtas, Hednirat prodümreyi bihri mo ihgimri, Nozumuş uluruk, Haşnire yurarak bulonik gimri, Nanıladını sıtnat otılıya sıtlaklık miskat prodümreyi bihri ev, Hirat prodümreyi bihri mo edemri, Nanılurukçu nozüvelete özdar, Margoruk bu. Bu program, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024 Taksim 46 sayılı toplantısında alınan 22 nolu kararı uyarınca, kuruluşumuzun 22-11-2024 tarihinde saat 20.59'da yayınladığı Arka Sokaklar adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Bu program, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024 Taksim 46 sayılı toplantısında alınan 22 nolu kararı uyarınca, kuruluşumuzun 22-11-2024 tarihinde saat 20.59'da yayınladığı Arka Sokaklar adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.